RSA torfóttu asé announcement goijjé mutabek. Héndilla Mog bagi terrorist loiyóre asé dui motto foijjonto ziyán asé alok alok zagar mazé lorai óiye. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Shakir, ibá RIG channel Rohingyar hóbor. RIG channel or torfóttu onoráre estokbal gorá zar. Aijja bicíbbar 2 tarík, 7 mac, 2026. Aijjar hóbor loi añí onorár fáte así. Aijjar hóbor óilde Arkan State or Butidong cóoror mazé goto hailla Bormar military aiyóre hámela goijjé. Hé hámela híba goijjé goto hailla. Héndilla 1 taríkka 10ta 45 minitor mazé Bormar military tinnán foijjonto asé jet plane loi aiyóre hámela goijjé. É jet plane híyanor mazé asé tinnánor mazé ekkán asé Y-12 model de híyanor zana giyé. Ar zibá niki héndilla hámela goijjé, hámela híbar mazé asé 10cá foijjonto asé bombari goijjé. Ar 10cá foijjonto zibá niki héndilla bombar mazé híyanor mazé asé héndilla 10cán foijjonto asé musolmanor asé gór ókkol furusat bafe luksan óigiyoi. Ar zibá niki Bormar military hámela goijjé, hámela híbar zoriya asé héndilla ziyán niki Wasila fara asé, Wasila farar mazé duwá foijjonto bom maijjé. Ar duwá ze duwá bom maijjé, hé duwá bomor zoriya héndilla ziyán niki héndilla Wasila farar mazé manúic asé, hér bútottu asé basaror fua zibá niki héndilla Sodul Amin asé, 11 bosóijja fua híba asé beca beci zohóm faiyé. Ar asé héndilla Bormar military hámela gorar mazé susubon kula hale tin zon foijjonto asé fuain zohóm faiyé. Tin zonor bútottu asé uggúa musolmanor fua zibá niki héndilla Wasila farar mazé beci zobordos zohóm faiyé. Fua híbare asé ehón ehón asé dhaktor hánar mazé héndilla treatment goríbolla loigiyé. Ar dhaktoror report mozin fua híba asé héndilla ziyán niki ban saidor rang asé, ban saidor rang asé añçí báñgi giyé buli dhaktore hoiyé. Ar asé héndilla Wasila farar mazé héndilla zibá niki héndilla hámela goijjé, hámela híba asé héndilla farar saidottu fuainde kára de filor mazé asé bom híba foriyóre fua híbar gar mazé asé zohóm faiyé buli ar asé report asé zane. Ar zibá niki héndilla Bormar military goto hailla hámela goijjé 1 taríkka. Íba asé ziyán niki héndilla Sekaka Senga asé, Sekaka Senga asé de ar ziyán niki héndilla Butidong cóoror mazé héndilla atarafor mazé fara ókkol asé, inor mazé asé héndilla Mog bagir ore goró buli hoiyé asé Bormar military asé hámela híbare goijjé de híyano report mutabek zana giyé. Yar bador hóbor óilde goto hailla 1 taríkka ziyán niki héndilla Arkan State or Mongdu cóor asé, Mongdu cóoror uttor saidottu ziyán niki Tomburu Lau ebe asé, Lau ebe mazé ziyán niki Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, mujahed group asé híba do héndilla ziyán niki zalem terrorist Mog bagi asé, íbar dormiyanor mazé asé uggúa lorai óiye. Hé lorai híba ónor bade asé héndilla ARSA r torfóttu asé announcement goijjé mutabek héndilla Mog bagi terrorist loiyóre asé dui motto foijjonto ziyán asé alok alok zagar mazé lorai óiye. Hé lorai híbar mazé asé héndilla zibá niki maramari óiye híbar mazé Mog bagir torfóttu kessú Mog bagi ókkol asé mori giyé ar kessú asé zohóm faiyé. Ar ARSA r torfóttu ziyán niki Mog bagi ókkolor mazé hínottú asé kessú át átiyar do ar kessú guli dana ókkol asé hítara asé kobza gorí hásil gorí faijjé buli asé ARSA r torfóttu asé hoiyé. Ar asé ARSA r torfóttu asé hoiyé de zibá niki héndilla ARSA do Mog bagir dormiyanor mazé maramari óiye híbar mazé asé ARSA r torfóttu asé honó kessú luksani no buli asé ARSA r asé héndilla announcement mutabek asé zana giyé. Yar bador hóbor óilde Arkan State or ziyán niki Mongdu cóor asé, Mongdu cóoror mazé héndilla aijja raite Bormar military uggúa zobordos beci powerful hámela solaiyé. Hé hámela híba solaiyé asé héndilla jet plane loi aiyóre asé sargó foijjonto asé bom ore felaiyé. Ar bom hín asé uggúa bom asé 1000 pound ola bom ore asé maijjé. Ar bom híbar maijjé ziyán niki héndilla Bangladecor border do ar Bormar hókule ziyán niki gór ókkol asé hínor mazé maijjé. Yahá tok ke bom hín marar zoriya ziyán niki héndilla decótte pablikor gór ókkol asé hín asé hákki hoddé hín asé local maincór report mutabek zana giyé. Ar sáte bom hín asé ziyán niki héndilla zalem Mog bagi asé hínor ore maijjé hoddé híno zana giyé. Yar bador hóbor óilde Mog bagi dhangor ziyán niki Cóu Miyuni asé, Cóu Miyunir mazé ziyán niki héndilla Bormar mazé PDF bagi asé hín loi de Bormar military dormiyanor mazé goto hailla héndilla uggúa lorai soillé. Hé lorai híba soillé de ziyán niki héndilla PDF do Bormar military asé hínor dormiyanor mazé lorai híba solar zoriya héndilla ziyán niki Bormar military asé, Bormar military hé zoriya asé 10 zon foijjonto asé Bormar military mori giyé. Ar asé héndilla ziyán niki PDF bagi asé hínor asé Bormar military mori giyé de hínor torfóttu héndilla kessú rumor do ar zasé héndilla ar kessú guri do, ar kessú héndilla guri dana ókkol zasé ísara hásil goijjé buli zasé hoiyé. Ar hámela híbar zoriya zasé kessú kessú gór ókkol zasé borbad giyé buli zasé hoiyé. Ar zasé ziyán niki Moggwá Kerangot zasé héndilla, Moggwá Kerangot zasé ze Thong hoóde fara asé, híyanor mazé héndilla goto hailla héndilla Bormar military do ar PDF or dormiyanor mazé hé zaga híyanot hámela solle. Hé zaga híyanor mazé zasé héndilla Bormar military hé saidottu zasé fañs zon foijjonto zasé Bormar military mori giyé de híyan zasé report mutabek zana giyé. Híyar bador hóbor óilde, Malaysiar mazé ziyán niki Perlis de Terengganu state asé, hé state edin yíanor mazé ziín niki héndilla Malaysiar mazé oinno oinno zagattú ham horos goríbolla manúic ókkol giyé, iínor zasé dóre de híyan zana giyé. Aró ze héndilla oinno oinno zagar manúic ín bade hás gorí ziín niki héndilla Bormattú manúic ókkol hás goittó giyé héndilla 16 zon foijjonto zasé maincóre dóri félai de híyan zana giyé. Ziyán niki héndilla Perlis state asé, Perlisor mazé zasé 30 tarikóttu lóti cúru gorí aijja foijjonto zasé ancto zon foijjonto zasé maincóre héndilla biza nai buli hoiyóre héndilla ar tara attu atta nai buli hoiyóre zasé ancto zon foijjonto maincóre dóri félai de híyan zana giyé. Híyar bade ziyán niki héndilla Terengganu buli hoiyóre state asé, yíanor mazé zasé héndilla Jun macór 23 tarikóttu lóti aijja foijjonto zasé héndilla góre góre de ar ziín niki héndilla factory ókkol asé, iínor mazé saik gorí gorí zasé 7 bosórottú 43 bosóror bútore zasé héndilla fañs zon foijjonto zasé morotfuaindóre dóijje, ar zasé uggwá zon zasé maiyafua dóijje híyan zana giyé. Ar híyar bade zasé dui zon gurafuaindóre dóijje, ar kula hoó zasé ancto zon foijjonto zasé Terengganu hoóde state híyanottú dóijje de híyan zana giyé. Ar ziín niki héndilla Malaysia sorkare manúic ókkol dóijje iínor zasé héndilla ziín niki tara asé iínor mazé tuliyóre sáic gorí de híyan zasé zana giyé. Híyar bador hóbor óilde, Moggwá Dhengor ziyán niki Pakokku cóor ar Miyan cóor de Pakokku cóor asé, iínor mazé zasé Bormar military goliyóre zasé héndilla bagi de Bormar military dormiyanor mazé uggwá zobordos lorai. Ar Bormar military zasé 500 hañsasi Bormar military gorí héndilla launcher ar drone híin loi zasé hámela gorí zasé 10 cán foijjonto farattú zasé 450 cán foijjonto gór zasé fursot bafe héndilla zalai de félai ar zasé borbad gorí félai. Ar 450 cán ziín niki héndilla gór furai de félai. Híinottú zasé 2000 hañsasi manúicottú zasé héndilla gór sára tor sára óile ziín niki héndilla dháker fara ókkol asé, iínor mazé zasé hára loi de híyan zana giyé. Ar ziín niki manúic hára loi hítarattú zasé héndilla racon ógera ar táka tukar muckil óiye de híyanolla buli ziín niki héndilla Moggwá Dhengor mazé decóitta pablik ókkol asé hítarar hañsé héndilla racon ódde ar oinno ziín niki hítarattú zoruri lage de saman ókkol loi zasé arot goijjé de híyan report mutabek zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr, onora buzí faijjó buli acá gorí. Video sai de híyanolla buli onorare ar aijja channel or torfóttu beca beci cukuriya. Video re share goijjó ar subscribe goijjó channel ore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.